Hi everyone, welcome back to my channel. Bishi khushi pai ase aji toh, yate brother Dinglem ahai na ase. Hodai dikhi thaka hoile bi enaka face to face ena log pabo na toh sapna te bi bhabna kura nai, aji toh face to face ena log pai ase. Toh moi yate Dimapur te ahi kena bi thaka nai. Hoile bi Dimapur te achanak ena planning kurina aha. Etu hoa para moi jun log pabole parise. Moi tai laga video khan ena bishi sai rakhise. Toh brother Dinglem la toh ena tai khan la kam dikhi na bi moi olop learn kurise. Ena ena kurile hobo naki, ena ena loile hobo naki koina. Toh etu piche te moi enaka asti asti enaka upload kurina shuru kurise. Toh apni khan sob jane thakibo brother Dinglem toh kila video khan aro ki ki la update kure na. Jane thakibo, brother, thank you, apni aha karne. Thank you so much, thank you. Apni khan toh kile video te dikhi thaka ase, ena ena log pabo na bi bhabna kura nai, aro apni khan toh moi la video sai na pabo, etu khan bi moi expect bi kura nai de. Etu pra aji toh bishi khushi pai ase. Toh brother, apni toh ena moi lote ahibole toh kina bhabna kuri na ase aro? So guys, Awang family members khan, tai eneka humble manu ekta ase, aro tai ki kuri ase etu tu apni khan he family members ase moi khan sob. To apni khan buji na thakibo, etu nisna he family members khan bi eneka thaka para he tai ke bishi madad pai ase, positive response, apni khan la feedback dikhi na moi khan bi, moi bi part of family members, Awang ke bishi support kuri kena tai la piche te sai thaki na aha ase de koina first etu janai di ase. Family members khan apni khan ke sob log pai na khushi pa janai di ase. Anyway, apni la question te moi eta jai jabo ase. Kinia kurna yate ahise koile toh ase ekta mohan rati te star ekta giri jai nohoi. To bacha time te etu kot jaga te ase, oh, koina eneka na pabo nisna feel kuri toh mohan na. To apni toh see among many YouTubers de, YouTubers khan bishi ase, alag alag line te bhal bhal kiba kure na. Hoile bi apni bi star ekta nisna hoise. Etu ki line te humbleness, mission la kam te bishi dukh jaga te uthai kena. So moi aji Dimapur te apni pongji ase koa toh. Awang poor man koina toh apni likhi ase, moi bi poor man ekta ase. Hoile bi aji apni ke bishi pongji mon thakise, pongji mon thaki na idea share kura, aro age te video te nohoile bi moi jun bishi secret things tai kina shuru hoise, etu khan sob moi la vlogs te bi jai na ase, etu khan explanation kura time te inspire kura. To apni ke log pa toh main toh apni hosa bi ki bhabna kuri kena ena toh hoise aro mane ahibole din te bi eneka jabi de. Dusra line te alag madad kuribo naparo, media para moi bi madad kuribo de, media para moi bi join kuribo de. To apni ekla nohoi de, mohan bi ase de koina etu ekta sign dibo koina apni osor te pongja toh bisari kena pongja toh etu ase koina etu janai di ase. Thank you so much. Hunise apni khan bi brother Dinglem para ki koise. To moi ke to eku idea nai, to video khan to kina kina banabo na, to khan to eku idea nai, aro kila line te banabo, to khan to eku idea nai, to hoile bi, etu mahan mahan la ni alag alag thake na, lifestyle alag alag thake, apni bi mahan jaga la, gunak jaga la update kuri thake. To moi bi mahan gunak jaga la to enaka update kuribo naki, ena kuribo naki koina, moi bi olop olop idea gain kuri na, ena bana shuru kurise. Aro apni to kun laga YouTube sai kena, apni ke hudibo mon aro. Kun la YouTube sai kena nohole to kina banai na start kurise apni la? Acha, starting journey la, YouTube la journey. Acha, guys, etu koi di ase, tai bonabole na jane, tai etu ekta koi ase. See, etu apni ke khushi pala, first etu la point moi kobo de. Jani ase bishi bhal para de. Etia, see, apni la video sa time te apni completely pure ase. Tate mix eku nai. Apni ki bhabna ase, etu direct koi ase, apni kotha ki ulai ase, etu hi koi ase. Aru etu ki manu khushi pai. So, nichu ki ase, etu tu unique ase, ene hai jabe. Aru edition khan improve kurile tu ahi jabo one after another na. Bhal para jai ase koina first etu koi di ase. Starting point tu etia moi etu kobo. Moi once upon a time recreation comedian nisna moi jokes mari kena stage te chutu mutu stage te eneka thaka ase de. So ketia moi New Year laga jokes marise. Etu clip ekta tu apni khan bi jani ase, vloggers major te moi galti hua nai koile Mon Town te Ujai Bombang ase naki, Bombang Vlogs. Tai ase naki? Tai la channel te moi la video etu clip ekta tu viral hoi jaise. Moi jokes mara main part to. To etu time te moi YouTube nai to. To enia viral hoi ja to moi etu sai kena sathi khan sob, aya, tu actor hoise to. Dusra bi nohoi kena actor hoise to tai. Bishi manu la YouTube channel te enia ahi ase na. Enia la type kiba koise. So moi ke bi inspire korise na. Tai la channel te enia viral hoi ja to. Moi bi YouTube ekta khuli diu to bhal hobo ni, moi jokes khan mara na. Aro moi la dream bi etu thakise, manu khushi pai dia. Moi jokes mara bi manu smile kuri dia to khushi pai moi na. Kam kuri na hi, moi khan etia Dukhia manu khan ase, dangor madad kuri kena, ki ki kuri na khushi pabo na pare to. Ami ki pari ase, etu para manu khushi pai. To moi eku nai, to moi jokes ekta to moi etu blessing karne loi kena to manu osor te jokes kotha koi, nawa kotha koi na manu hansi diye na. Etu bi blessing ekta ase koina to YouTube to ena khuli shuru hoise de. Acha, etu viral howa la to video to kun wala thakise na, etu Hoyang la na kila? Etu Hoyang la to the center part of my journey. Etu ajikali la kotha ase. Etu viral howa to moi Christmas, New Year laga. Aji 31st hole, 31st rati, kali New Year ahibole ase. Etu rati to moi dialogue mara dise no. Eninka time pai thakile moi ke jokes mare bole na. Etu jokes mara part to Ujay Bonwang ke jaise. Etu karne Ujay Bonwang ke time time to moi kotha kuri thake. Thanks de. Apni para moi YouTuber hobo bhabna to thaka nai hoile bi apni viral kurise. Etu moi bhabna kurise, moi bi YouTuber hobole to paru niki to. Ene hala type ke khola ase na. To bishi lamba kotha nokobo, kile moi ke bi YouTube te to ena kotha kobole to iman experience nai. Kile moi iman sal, ini months hi ase, some months hi ena hoi ase, moi YouTube khola bishi to. Moi ke idea khan bi eku bi nai. To viewers khan te koa bi, kobole mon hoa bi. Ene kiba khan suggestion tu di thakibi, comments na, enaka kuribi, ena kuribi na, moi video khan edit kura bi bhal hobo napare, ena hobo nisina. To kotha khan kobo gole bi iman idea nai moi ke na. To kitabha repeat kotha bi enaka olai jai thake, moi ke enaka ase. To kun kun lote bi conversation jaile bi repeat aro koi thake, aro and then idea bi iman napai moi ke, enaka ase. To asti asti experience hoi jabo koina bi moi enaka bhabna kuri ase. To kile koile to moi experience hobo nohoi na, to apni khan viewers khan na, takhan to comments kurise koile to, sa khan moi ke support kura khan to comments kurise, ena ena kuribi, ena ena kuribi koina kurile moi bi experience hoi jabo koina enaka hope pra rukhi ase. To moi ke sekhai dibi na, moi biya napabo, kila hoile bi ena kuribi, ena kuribi koina to moi ke koi dibi, moi tate to biya napabo koina viewers khan ke bi etu janai dia ase. Aro moi ekta koi dibo, moi la channel te kun kun pra sai ase, moi brother Dinglem laga, moi link to moi description te thali dibo, to tai laga channel te bi jai kena subscribe kuri dibi, aro support kuri dibi, najani na thaka khan. Maximum, I hope, sob manu pra bishi jani na thakbo koina hope kura ase, moi la family members khan bi, hoile bi kunuba khan najani na thakile to, brother Dinglem te bi, etu Konyak, moikhan Konyak ase, moi jun tu Konyak ase, Konyak jaga te kuntu jaga te ki school ki khan hobi, ki ki la hobi, etu biya thaka jaga khan tu pura tai enaka update kuri thake, ena tai Hornbill na TV, tate bi enaka join kuri na, tai connect kuri na, enaka khan update kuri thake, to moikhan Konyak jaga te ene biya rasta nohole tu kiba khan thaka bi tai pura enaka update kuri ase, tai laga manu ke against kura la tu nabonai hoile bi moikhan sob jaga, sob te bhal hobole karne enaka banai ase. To apni ke bishi thanks dia ase, yate moi osor te enaka aha pra, Dimapur te aha huni na. To apni moi la viewers khan te bi eku kobole mon ase na nai? Thank you so much de, apni bishi bhal bhal koi dise de. So, Awang la family members khan te moi thanks di ase, tai ke log pa toh it's a precious time, blessing karne count kurise. Tai ke hi log pa nohoi, family members khan kiman sai ase, ami khan ke log pa toh dangor blessing karne count kurise. Why? Because alag alag manu logot log paise hoile bi apni khan la support pa bhal kam kuri kurina jai ase de. Aro etu sob toh tai kot jaga te birai ase, kot jaga te madad kuri ase, etu tu apni khan family members pura karne etu kura ekta ase, YouTubers khan bira toh. Etu karne keep supporting, tai ke support kuri thakibi. Aro tai ekla nohoi, moikhan bi etia toh tai la bhal kam dikhi na, mon jiti na, ek bar toh tai osor te pongji bole moi bi ready te ase. Ena kurina bishi bhal bhal kam toh eke logote kuri kena stepping loi jabole try kuri ase, aro moikhan etu discuss kuri ase koina janai di ase. Aro pray kurina moikhan sob la kam etia ki discuss kuri loise, etia brother moikhan tinjun discuss kurise, toh etu khan kam bi ami khan opor te, tai la channel te hobi, moi la channel te hobi, brother ekta la channel te hobi, highlight kuribo eneka jai ase, etu kuribole ase na. Toh apni khan la support, apni khan la prayer bishi lagi ase de koina aji log pa khushi pa janai di ase. Etia by chance jai jaile bi bhal para jabi, contact kuribo na, contact kuri kena moi jun kotha pata nisna ek bar toh apni osor pongjibo. Moi pongjile ek din karne pongjibo nohoi ki jane, moi ena bi pongjibo pare. Apni khan la ghor te murgi thaka toh khotom hobo pare na. So bhal din jai dibole pongjibo aro etu apni para guide kuri kena bhal kam kuri kena apni ke bi support kura ahibo de na, etu janai di ase. Thank you so much. Eta tai ekta dimag te ekta ahi ase, murgi khotom hobo pare koina bi na ase. Bishi jun December te toh moi la ghor te ahibo koina bishi jun ase, alag alag la jaga khan, alag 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 jaga la manu khan na. Murgi toh bali na ase de, bishi bali na ase, murgi mangso khabo bole toh ahi lobi na. Apni khan bi kun ase toh koi dia ase, bishi bali na ase. Toh apni bi log toh pabole ase murgi lote toh na. Short te janai dia ase. Aro ita koa nisna brother Dinglem laga description te thali na, thali dibo link khan, etu jai kena subscribe kuri dibi. Aro next video te moikhan log pabo de. God bless you everyone. Thank you so much. Bye bye. Bye.